sáttu með fyrir áleikinn við ykkur? Já, það lítið bara ágætlega út. Við hérna við fáum að ganga bara eins og við lögðum þetta upp. Bara fyrir glæðir og hérna taka hans á þeim og sóknir rúla vel og við hérna erum að ná að halda þeirra besta mönnum ekkert í fárulegum tölum. Þannig að ég held að sjá ok sko. Hvað má bæta? Hvað þarf að bæta hjá ykkur? Við getum alltaf að bæta varnarleikinn og hitt kannski á opnuskotunum. Ég búin að klikka hann úr tveimur galopnum og kerri einum og kemur hann til senni. Grindvíkingar eitthvað að koma óvart? Nei, þeir spila þennan körfubolta, hraða hann og skjóta mikið, taka mikið af sóknarfrákustum og keyra upp hraðan. En við erum að ná alveg að haldi í þetta. Hverju áttu von á hérna í seinni hálfleik? Það verður bara blóð, svita og tár sko, það fer bara, við erum glatt bara í vindisæti.